Igana kuna ati ndagitari Sarah Mwaki na Kilemioro wiikina muno ya nti na ore kinya kumeria mata giti kia mubunge wa mwekuru Meru kithurano etitite na ruguriti na indi ntere na riungite ntere cia kiolo kia Kaithamba wandini ya Kirang'ondu Igembe Central kweana mbeu cia miti kiri akari yuri mworoto yumwe ya kumenyera riera na kinya ukiria mugongo. Akiaria Kilemi natariritie nindi ubatu bwa kwanda miti kenda kumenyera riera, akiuria mubunge wa nandi wa mwekuru Karambu Kilemi gutonyera gutetheria Amiru. Doctor Sarah Kilemi, uria mono wiyikene ta nti, noro kuromba giti kia mubunge wa ekuru kaunti ya Meru, nekinyitie ntere cia kiolo kia Kaithamba, wondi ya Akiriang'ondu, kiri kunenkanira mbeu na miti ya kwanda kiri ekuru ba ntere ino. Twina atongeria babaingi, na ukoorua kethira ibabumenya abo ekuru ba kethira bakwanda kana batiranda batimenya. Nani ntimbuaga nkubwithia buria nkuumba. Yui murandi yokwa ywa ntina elimu, ti akwendi ndiri, I mean, ntina ukulima. Uuni ntitine no kiri kundu intibwirire nioka nkubwithia buria nkuumba. Kinya ndeya ona kimbo kimwe tia ndabwithia buria nkuumba. Kungi ureya. Ende turiwa kaba uu. Ti kaba nti. Anti ureya ubuliungira muntu mucore oku utura ureya riria wi thinene lui. Irua ri kwi batiranda inya nombi. Nontu bwa gwacia mbeu. Na twina atongeria. Na twina thirikari. Kagitani o gaku, Doctor Sarah Kilemi naugite, wona anenkerwa kanya ta mubunge wa ekuru kaunti ya Meru, ukegua agitumira kigina kia NGAAF bwega gutetheria ikundi mwanya mwanya kaunti ino ya Meru. Nontu mbua ntibwirire kuuma riria mbwirire mbeca iria inenkanarwa i thirikari ikanenkerwa atongeria, ka icio kana i cietu? Ti cietu, ntibwira ibwe bukethawa, ntibwira ibwe mundo thirikari. So mbeca iria cieya iciaanue buria kwagirite. Ciomba kwithira itianite ndu, utikona itibwiri ukinya ukinya kwa gatwa kuua kinya batwi itwonere matunda. Nani mbue nontu mbeca iu itiani. Na ukwa baba ikwo baitumira wa iria bakwona. Nani ndaua njukumu ekwa. Ni awita kuuria partners, yawita kuuria other supporters, kenda baatwi twinthe tukethira twina mbeca iria ciumbikia ukinyirira antu betu. Nabo ekuru baria bagwikinyitie kiri kigomano giki na kugunika na miti ya kwanda amwe na mbeu, ibakathite Doctor Sarah Kilemi na kuuga bakamugwata mbaru gutigira bakumunenkera kura cia giti kia mubunge wa ekuru kaunti ya Meru kiri ithurano biijite. Atwi twaya muntu kura eta na ara mbunge akorwo ibatwi. Nti ika tukwirwa ibwega nontu bwa kuririkana ekuru ntuura ii yetu, na wakuluka inya weta na ara bunge, ukoolwa ni ekuru. Kwauma turathuura atongoria, na ri nkuuga Andrew wa mbere media. Na kungi o turairi tucuka twanda lui, tutiona misandre kira aya no inya mwene. Numenye twina kuuma MCA mwanka bira nkueta bia ngavana na ara. Kiripotera Weru TV, ndi ntere cia kioro gia Kaithamba, wondi ya Akiriang'ondu, Igembe Central, mbitagwa Duncan Mwathi.